Barangay Makalidong, digdi po sa Ligao City. And yaon kami digdi sa Bolinao Falls. Kaiba ko, ang nag-guide samuya, si Kagawad Ramon Cesar Casulla. Salamat, Kagawad. So, ini ang Bolinao Falls. Malalim. Pasakat kami din sa kaduwa. Uhuy, ganda, oh! Slide!